Słuchacie Radia Kaszebę, mamy 6 minut po godzinie 10. Dzisiaj wyjazdowe studio Radia Kaszebę nadaje z Pucka, więc nie mogło zabraknąć przedstawicieli Puckiego Hospicjum. Razem z nami dr Dorota Olszewska, a także Maciej Dolewski, Puckie Hospicjum. Dzień dobry, witam pięknie Państwa w studiu Radia Kaszebę. Kłaniam się pięknie. Dzień dobry, witam z tego pięknego, malowniczego miasta. Dzisiaj w miejscu nieoczywistym, bo nie jesteśmy, prawda, w Marinie, czy w wielu innych pięknych miejscach w Pucku. Jesteśmy w miejscu, gdzie o godzinie 13 odsłonięta będzie tablica upamiętniająca Stanisława Cygierta. Macieju, bo my tak naprawdę tutaj w Radiu Kaszebę często się spotykamy z przedstawicielami Puckiego Hospicjum. Tak, no, cieszymy się, że możemy troszeczkę tak pomagać, jeżeli chodzi o rzeczy, które organizujecie i trochę o nich właśnie opowiadać, a sporo tych rzeczy było, prawda? Sporo przed nami, ale rzeczywiście sezon wakacyjny obfitował w różne wydarzenia, które albo my organizowaliśmy, albo byliśmy obecni na tych wydarzeniach. Dziękujemy też Radiu Kaszebę, że jesteście z nami na tym i dziękujemy też, że dzisiaj się możemy w taki fajny dzień spotkać właśnie tutaj w Pucku, w takim rzeczywiście malowniczym mieście, jak wspominaliśmy. Rzeczywiście za nami wspólny koncert upamiętniający urodziny księdza Jana Kaczkowskiego. No o tej postaci to tutaj na pewno mamy zbyt mało czasu, żeby cokolwiek w ogóle powiedzieć, bo to na pewno nietuzinkowa, niezwykła postać, a dla nas no wielki tutaj autorytet i przede wszystkim współzałożyciel Puckiego Hospicjum, ale z pewnością Państwo, słuchacze mają z Janem wiele jakichś swoich historii, które byśmy się tutaj mogli teraz dzielić. My na pewno i pani doktor mieliśmy okazję z nim współpracować i to rzeczywiście niezwykła osobowość. Człowiek, który praktycznie nie widział, a potrafił zauważyć tak wiele i nie tylko zauważyć, ale też zacząć działać. Stąd też Puckie Hospicjum, stąd też masę różnych inicjatyw, które Jan rozpoczął i które trwają do dzisiaj. Na przykład aeropaketyczny, o którym wspomnimy jeszcze w naszej rozmowie. Pani doktor będzie opowiadała o tym na pewno nam pięknie. Więc mieliśmy wspaniały koncert niezwykły ulubionej orkiestry Polskiej Filharmonii Kameralnej z Sopotu, który zagrał dla Jana i też dla jego miłośników właśnie w Pucku. Koncert, który się odbył troszkę ze względu na pogodę, odbył się w kościele w zamkniętej części, ale to nadało rzeczywiście jakiegoś takiego niezwykłego, takiego spirytu temu koncertowi. Rzeczywiście to był przepiękny, niezwykły, tym bardziej, że grali nietuzinkowe utwory, bo zespołu Republiki. Więc w ich wydaniu to wszystko dało jakieś takie naprawdę niezwykłą atmosferę tego koncertu. Za nami również wydarzenie Zakotwicz Dobro, czyli impreza poświęcona tematu wolontariatu. To też wspaniała impreza, która z jednej strony dziękuję wszystkim wolontariuszom, no powiedzmy na całym świecie, za ich wielkie serce, za ich ducha, który dają bezinteresownie, ale też pokazanie, jak wolontariat może mieć wiele twarzy, że tak naprawdę każdy z nas może zostać wolontariuszem. Jeżeli ktoś się dobrze czuje przy zwierzętach, może pomagać zwierzętom. Jeżeli ktoś się dobrze czuje pomagając ludziom cierpiącym, chorym, tu też znajdzie dużo różnych obszarów, czy to artystycznych, mamy wolontariat artystyczny, czy pomoc na przykład w recepcji, gdzie jest mniejszy kontakt na przykład z chorymi, jeżeli ktoś się tam nie czuje, czy właśnie ten wolontariat opiekuńczy, który jest skierowany już bezpośrednio do pomocy w hospicjum stacjonarnym. Więc ten wolontariat ma wiele twarzy, te twarze pokazywaliśmy, też koncertowaliśmy, wspólnie się bawiliśmy, więc to był cudowny czas. Ale też ja ze zdziwieniem usłyszałem od ciebie i jeszcze większe zdziwienie wywołały twoje słowa, kiedy opowiadałeś o openerze. No bo proszę Państwa, wyobraźcie sobie przedstawicieli hospicjum właśnie podczas takiej imprezy, jakim jest opener. I ty wtedy powiedziałeś, że właśnie Jan był na openerze, tak? Tak. Kiedyś, bo znamy Jana głównie z Woodstocku, czy w jego tam wspaniałych wypowiedzi, ale Jan również się pojawił kiedyś na openerze. Właśnie to był pierwszy właściwie początek, kiedy Puckie Hospicjum się pojawiło w takiej przestrzeni festiwalu właśnie open air. Potem była długa przerwa i kiedy znowu się zwróciliśmy z taką ofertą, że chętnie byśmy się pojawili w takiej przestrzeni publicznej, no to było rzeczywiście duże zakłopotanie, bo teraz co hospicjum będzie robić w przestrzeni? No właśnie. I to takie stereotypowe trochę myślenie, prawda? Że będą chodzić tam z koszykami, ulotkami. Dokładnie. To jest mnóstwo innych wartości, które przekazujecie. Albo tylko będą kwestować, albo będą mówić o umieraniu, a tak naprawdę tutaj chodzi o życie, o pełną energię, o wyrażenie siebie. I właśnie my poszliśmy do tego openera właśnie z takim projektem wyrażenia siebie. Z takim filarem, gdzie uczestnicy openera mogli kredą napisać
właśnie wyrazić siebie, o czym marzą, co jest dla nich ważne. Chwilę się zatrzymać, bo jednak festiwale dają taką możliwość takiej refleksji. Kiedy jesteśmy, dobrze się bawimy, to nie tylko pełna pompa, pełna energia i zabawa, ale też taka chwila, że jesteśmy z przyjaciółmi, możemy zastanowić się, jesteśmy nad morzem, mamy chwilę refleksji i do tego też nakłoniliśmy uczestników Openera, żeby na chwilę zatrzymali się przy tym filarze i trochę zastanowili się tak naprawdę, co jest dla nich w życiu ważne, co jeszcze w życiu by chcieli osiągnąć, zrobić, pojechać, jakie mają tak naprawdę marzenia. I zrobiliśmy taki filar, gdzie ten filar był zatytułowany Before I Die I Want to, czyli przed śmiercią chciałbym, i ludzie naprawdę bardzo chętnie wypisywali swoje marzenia. No bo to jest taki kop właśnie, żeby te nasze marzenia realizować, prawda? Zróbmy to, nie? Tak, tak. A jeszcze kiedy deklarujemy te marzenia, mówimy o tym tysiącom ludzi albo najbliższych swoim przyjaciołom i oni mówią, kurczę, nawet nie wiedziałem, że nie, załóżmy, nie wiem, chcę pojechać na Islandię, tego nigdy nie wiedziałem, nie mówiłeś o tym. No tak, to jest głęboko w moim sercu. Za tydzień ich spotykamy i oni mówią, i co, pojechaliście już? No jeszcze nie, no ale tutaj pracujemy, wiecie, i to jest takie napędzanie, taki kolejny krok do tego, żeby te marzenia nie zostały marzeniem, ale żeby stały się naszym planem i żebyśmy wdrożyli to do naszego planu życiowego. To za nami. Przed nami po raz 18 już w Pucku odbędzie się Areopag etyczny, czyli takie unikalne warsztaty z komunikacji i etyki w medycynie. One są stworzone z myślą o studentach kierunków lekarskich właśnie. 18 lat to też już kawał historii, to też chyba ksiądz Jan jeszcze rozpoczął, prawda? Tak, naturalnie jest to idea księdza Jana Kaczkowskiego i cieszymy się, że już od 18 lat to wydarzenie wpisało się w historię naszego hospicjum. To wydarzenie wpisało się również tutaj w społeczność puckiego, naszego puckiej okolicy. Muszę powiedzieć, że zawsze jestem szczęśliwa i mówię to głośno kolegom, którzy przyjeżdżają. To są młodzi lekarze, którzy w czasie wolnym, kiedy ich przyjaciele korzystają z morza, pięknej pogody, przyjeżdżają tutaj do nas, do puckiego hospicjum, po to, żeby się dalej uczyć. I to jest niesamowite. To są młodzi lekarze, którzy startują w życie zawodowe, którzy na pewno spotkają wiele trudnych sytuacji i my jesteśmy tutaj na miejscu po to, tworzymy Areopag, żeby przez ten tydzień, chociaż przez ten tydzień, pokazać im, w jaki sposób my pracujemy, w jaki sposób powinniśmy rozmawiać z pacjentem, z ich bliskimi. Kładziemy ogromny nacisk właśnie na tą komunikację. Wiemy też od uczestników naszych spotkań corocznych, że problem komunikacji jest, mówiąc potocznie, po macoszemu traktowany na studiach. Wyraźnie podkreślają wielokrotnie, że za mało godzin poświęca się w edukacji, żeby przytoczyć sytuacje trudne. I my to tutaj robimy. Jest to naprawdę bardzo intensywny tydzień zajęć dla właśnie uczestników. Podzielona część, tak zwane warsztaty psychologiczne, gdzie omawiane są różne sceny. To są nasze sceny z życia. To są sceny, które myśmy doświadczyli w naszej pracy. Pomagają nam w tym aktorzy. Wybitny zespół wspaniałych aktorów, którzy towarzyszy nam już od wielu lat, którzy wcielają się w rolę pacjenta, trudnego pacjenta, roszczeniowego, bo tacy się niestety spotykamy takich pacjentów, ale również przedstawiciele rodzin. Natomiast nasi kursanci mają obowiązek, występują w roli lekarza i tutaj zdają swój taki pierwszy egzamin. To, o czym powiedzieliśmy już na początku, Areopag to przede wszystkim sztuka komunikacji. Komunikacji właściwie uczymy się i sposobu, w jaki sposób rozmawiać z naszymi podopiecznymi i z bliskimi, uczymy się właściwie codziennie. Ja muszę powiedzieć, że od wielu lat pracowałam również na onkologii, jestem związana z hospicjum i zdarzają się, pomimo wydawałoby się, ale ty masz takie doświadczenie, że ty zawsze znajdziesz idealne rozwiązanie. To nieprawda, bo życie wielokrotnie pokazuje nam tak przerozmaite scenariusze, że ja sama
Nieraz mam problem, żeby wyjść z korzyścią dla pacjenta i co my wtedy robimy? I to o tym mówimy i podpowiadamy. Jeżeli nie masz gotowego rozwiązania, zaproponuj odroczenie rozmowy. Spotkajmy się za 15 minut, za pół godziny, a może następnego dnia. Ja będę miała czas, żeby przeanalizować całą sytuację, znaleźć rozwiązanie, bo chciałabym, żeby to też wybrzmiało, że pracując tutaj w hospicjum, prowadząc również poradnię medycyny paliatywnej, ja mam ten komfort pracy, że mój czas nie jest limitowany, bo jest już następna procedura, mówię o poradni na przykład onkologicznej, chemioterapii, gdzie jest natłok pacjentów i naprawdę ja wielokrotnie tłumaczę i usprawiedliwiam kolegów, że brakuje tego czasu na rozmowę, żeby wytłumaczyć, z czym związane jest to leczenie, jakie mogą wystąpić objawy uboczne, ale przede wszystkim spytać pacjenta i to jest to znowu, o czym wielokrotnie mówimy i podkreślamy w tych naszych spotkaniach areopagowych i nie tylko, we wszystkich programach, które prowadzimy, poszanowanie godności naszego podopiecznego, jego autonomia. On ma prawo decydowania, czy chce tego leczenia, czy chce odstąpić od proponowanej terapii i nie można przymuszać nikogo, a wielokrotnie spotykamy się. Ta presja bardziej wynika ze strony rodziny, bo ty musisz. A my, pracując tutaj w Puckim Hospicjum, cały czas mówimy, to nieprawda, ty już nic nie musisz. Ty decydujesz, ty podejmujesz dla siebie najważniejsze decyzje. I o tym mówi nasz areopag. Chciałabym powiedzieć, że widzę ogromne zaangażowanie naszych uczestników. Oni dopytują. Mam zaszczyt prowadzić również, jestem w gronie wykładowców, a są zacni naprawdę i to jestem dumna, że mogę być również w tym zespole, że mogę opowiadać o komunikacji, o przekazywaniu tych niepomyślnych informacji. I proszę mi wierzyć, że po zakończonym spotkaniu, po tych wykładach, ta młodzież zostaje, bo oni jeszcze chcą i czerpią dalsze nasze tutaj informacje. My się z nimi absolutnie zawsze szczerze dzielimy i chciałabym, żeby to też zabrzmiało, że też napotykamy na trudności, ale jesteśmy tutaj po to, żeby łagodzić, a przede wszystkim być otwartym na to, co czuje pacjent, ale też widzieć osoby towarzyszące. No bo tak sobie myślę, pani doktor, że właśnie te warsztaty są kierowane do osób młodych, do studentów, którzy tak naprawdę dopiero wejdą w to życie lekarza i dopiero ta proza życia ich dopadnie gdzieś tam, tak jak pani mówi, ten natłok obowiązków pracy, kontakt z pacjentem często trudnym, tego będzie dużo i gdzieś tam na pewnym etapie, nie wszystkich oczywiście, ale gdzieś pojawia się jakaś frustracja i takie warsztaty też myślę sobie, że mają za zadanie troszeczkę, empatii się nie da nauczyć, ale można na nią zwrócić uwagę i troszeczkę na nią właśnie wyczulić, prawda? Tak, i też o tym mówimy i tutaj to robimy. Zawsze powtarzam, że żebym miała siłę, żeby rzeczywiście potrafiła przeprowadzić taką rozmowę, muszę mieć też wewnętrzny spokój. Ten spokój też tutaj gwarantujemy i takie rozładowanie emocji, bo proszę mi wierzyć, że w trakcie tych zajęć, w trakcie tych warsztatów to są takie emocje, że naprawdę niektórzy tego nie wytrzymują i potrzebny jest tak zwany reset. Co proponujemy? Właśnie pływanie, windsurfing i to jest ten czas. Podpowiadamy, jeżeli masz swoje pasje, ulubiona książka, ogród, spacer, sport, cokolwiek, tak? Poza tym coś, na co bardzo chciałabym zwrócić uwagę i coś, o czym wielokrotnie mówimy, z czym się nigdy nie zgodzimy, że w komunikacie, który otrzymują nasi podopieczni z poradni specjalistycznych, z oddziałów, z których są wypisywani, bardzo często słyszą, my już nic nie możemy zrobić, teraz to już tylko hospicjum. I od samego początku hospicjum pokazane jest, jako jest ta ostatnia droga. Często słyszymy, nie oddam matki, ojca do hospicjum. Nie godzimy się z taką formą, bo oddać można palto do szatni, prawda, czy inne przedmioty, natomiast
Państwo przekazujecie do opieki i jesteśmy z tego dumni, że ktoś nam zaufał. To jest budowanie od samego początku relacji. Wracam do tego, o czym mówiłam. Pracując w poradni, ja mam ten czas na budowanie tej relacji i zwracanie uwagi na każdy gest ze strony pacjenta, mimika, w jaki sposób się porusza, w jaki sposób siada, czy przyjmuje pozycję zamkniętą, czy jest otwarty, tak? Wsłuchiwanie się, ale też, o czym wielokrotnie mówimy i też prosimy kolegów, żeby przekazując tą niepomyślną informację, zawsze zadać trzeba pytanie, czy pan, pani oczekuje prawdziwych informacji na temat swojego rokowania, jak zaawansowana jest choroba. Jeżeli ja usłyszę, czy widzę gest obrony ze strony pacjenta, cofnięcia, czy zwracam uwagę na mimikę, ja się wycofuję. Ja wiem, że ja już nie mogę przekroczyć. Mogę do tego tematu wrócić za jakiś czas, ale stopniowo dawkując informacje. Pamiętajmy, że godność, autonomia to są priorytety naszych podopiecznych, ale też ważne są osoby towarzyszące i tutaj musimy być absolutnie opoką dla wszystkich. Ma Pani bardzo dużą wiedzę i fajnie, że tą wiedzą się Pani dzieli ze studentami. Zapraszamy Państwa 18 Aeropark Etyczny, 31 sierpnia, 7 września, to wszystko oczywiście w Pucku, a o całym wydarzeniu opowiadali nam goście. Dr Dorota Olszewska, dziękuję Pani bardzo pięknie dziękuję. za wizytę i Maciej Dolewski. Maćku, dziękuję Ci bardzo po raz dziękuję. kolejny pięknie za wizytę. Bardzo dziękuję. Tym razem w wyjazdowym studiu. Tak Zapraszamy jest. już do stacjonarnego przy okazji organizacji kolejnych wydarzeń. Dziękujemy bardzo. Dobrego Dziękujemy dnia. bardzo.